كان يحرص دائما على جمع الكتاب والمثقفين الذين يعملون في الحقل المعرفي في إطار واحد لكي يستطيعوا خدمة هذه الثورة والدفاع عنها. لقد كان بحق أحد الأعمدة الرئيسية لهذه الثورة ولهذه الإدارة، ولذلك أخذت الإدارة صفات المؤسسين الرئيسيين لها. فهذه الإدارة تعني الآن وتعتني بالعلم والمعرفة والثقافة، فهي تقيم المعارض للكتاب والفنانين، وأيضا تقيم المؤتمرات العلمية والطبية، وتساهم أن يتعلم كل مكون في الإدارة الذاتية لشمال وشرق سوريا بلغته الأم، باللغة التي ولد عليها وفطر عليها. هذه الإدارة تقاوم في محيط من الخصوم الذين لا يريدون لها النجاح في هذا المضمار. وشهيد مقدس، شهيد ریا ronî ne، riya me ronî û şehîd pêşketine û îro ev hemî museqif in، xwendevan in. Ser xeta şehîda em hatine wextê vê xwendinê û vê ew ê pêş bêxin. Em gelkî wa spas dikin û gelekî tiştekî qence ew jî xeta wa girtine û dî xeta wa bernedin û Xwedê Teala miletê me hemiyê bisitirêne û bijî şehîd û bijî her çar parçê Kurdistanê bijî şehîd. Meymanxane em xêrhatina wan dikin. Hêjayê îro ku em bêjin pêşengeha şehîd Herekol ango îro me li dar xistî û me diyarî giyanê Seydayê Nemir Cegerxwîn kiriye divê rewşekê rewşek pir zehmet pir aloz de me li dar xistiye ku dewleta Tirk bi rojane hicûmî herêmê me dikin bi topan û kesên sivîl dike armanc. Îro ev kombûna vî miletî dide xuyakirin berxwedana gelê me û ji bo tekoşîna wana xuya dike. Ji ber vê em bi hêvî ne ku ev pêşengeh her sal berdewam bikin ji xwe ji ser vê minberê em soz didin şehîd Herekol û hemû şehîd û hemû xwendekarên Bakur û Rojhilatê Sûrî ku em vê pêşengehê berdewam bikin rixmê hemû zehmetî û hemû aloziyê de di dawî de ez dixwazim bêjim ez vê pêşengehê li hemû kesên pîroz.